Bust it. Beschreif deng Lycéeskarriär an engem Wuert. Deprimant. Speziell. Laang. Ustrengend. Ofwiesslungsräich. Chaotesch. Erfarungsräich. Laang. Wéi eng Darmspülung. Wéi ass d'Stëmmung op der Première? Ech fannen se ass zimlech gutt, mee bon, gëtt vläit nach anescht. Et ass ustrengend, et fänkt u lo stresseg ze ginn, also et spiert ee schonn, dass d'Exame geschwë kommen. Et ass e bësse méi relax vis-à-vis vun de Proffen. Also ech fannen et mierkt een am Fong réischt esou ab Mäerz, Abrëll, dass een iwwerhaapt op Première ass. Ass och normal, mee Proffen déi stressen zimlech wéinst dem Programm, dass mer anscheinend net fäerdeg ginn. Wéini has de vir unzefänke mat léieren? So mär esou seit engem Mount, moar fänks de un. An ech soe mir haut nach ëmmer, moar fänks de un. An ech hoffen et geet net méi all ze laang esou weider. Dat ass eng gutt Fro. Also ganz éierlech, Bësse kuerz virdru, weess de, also net fir ze stressen, wéi se all soen, Ouschtervakanz muss ufänken, mä däi Liewe, weess de, dat ass alles eng Saach vun Organisatioun, dat ass méi Stress wéi alles wäert huet. Ech hat vir esou am Februar unzefänke mat léieren. Ech hu gëschter ugefaangen. Mir sinn Mee, jo, mir sinn esou Mëtt Mee. Wéi gëtt no der Première gefeiert? Saufen. Feature, Iwwerall wou et Alkohol gëtt, do gesäis de mech. An no den Examen wäert ech mech doheem verstoppen, Kontakt ofbriechen a waarde bis d'Resultater kommen an dann duerno genau dat nämmlecht maachen. Nee, keen Alkohol natierlech. Kanner, keen Alkohol! Sou wéi et ausgesäit, wahrscheinlech mat enger zweeter Première. Alkohol. Loree! Wat wëlls de no der Première maachen? Ma ech hunn och vir meng Première mol fir d'éischt ze packen an dann op Wien Veterinär studéieren ze goen. Këlle. Fir de Summer mol Vakanz, déi hu mer eis jo verdingt. An dann op der Uni wéilt ech gäre Schoulmeeschter man, ne? An ech wëll e Lidd mam Bazooka Bruce maachen. Wann s de dat héiers, Bazooka, ech sinn do. Ech wäert wahrscheinlech erëm Première maachen, bestëmmt witzeg, a wann net, vläicht esou Staatsexamen oder ech loosse mech iwwerraschen. Ech han mol vir herno Psycho studéieren ze goen an dorops hin nach Kriminologie. Wéi e Proff huet dech am meeschte markéiert? Den Här Schmit, well hien engem net nëmme als Proff, mee och als Mënsch hëlleft. Den Här Medernach, well fir mech ass heen de Stereotyp vun engem wierklech gudde Proff. D'Madame Biel, si ass fir mech esou wéi eng kleng Mamm, si ass mega léif an Esouguer wann ee Problemer huet, kënnt si awer froen, ob eppes ass oder esou. Ech fannen dat déck süß. Ech wëll dem Här Bimmermann Merci soen, einfach well hien mega süß ass. Ech mengen d'Madame Hoffmann. Den Här Schaack huet mech markéiert an den Här Lantz. Also ech menge mer géife gär alleguerten der Madame Hurt Merci soen dofir, dass si eis sou oft Kichelcher a Kuch an alles matbruet huet. Peace Fanta. Ech mengen bei mär ass et och d'Madame Fossati, well jo, si ass einfach déi bescht. Ech wollt dem Här Wagner a senger Fra, d'Madame Maischak, Merci soen, well ech fannen, si bréngen d'Chimie mega gutt eriwwer. Bei mär war et den Här May. Also am Fong den Här Junius an den Här Weyer. Den Här Junius ass einfach wéi e Papa fir eis alleguerte gewiescht. D'Madame Duarte, eis Franséischproff vun Deuxième. Den Här Schmit, well hien eis wahrscheinlech nach am meeschte kritescht Denke bäibruet huet. An zu gudder Lescht den Här Schumacher. Well seng Witzer genial sinn. Ech wollt dem Här Thiel Merci soen, well wéinst him hunn ech Latäin op mengem Diplom stoen. Merci, Monsieur. Definitiv d'Madame Willems, well esou eng léif Däitschproff wéi si hat ech nach ni. Den Här Schmitz, well hie bréngt et ëmmer erëm fäerdeg extrem witzeg ze sinn, mee dat awer och mat der gewëssener Seriositéit, wou een eben op Première brauch, ze verbannen. Deenen 3 léiwe Proffen aus dem Mëlchkanal, well ee wierklech déi ganz Woch nëmmen drop gewaart huet, dass een endlech déi zwou Stonne Freides kann hunn, well dat ass Eng Mëschung tëschent Cours awer och einfach do sëtzen a mat de Leit kënne schwätzen. Typesch Proffespréch. Moin moin! Hello my friends! Wann där elo net roueg sidd, da sinn ech net méi ären Erklärbär. A wee basch du dann? C'est pas la fête du slip. Probéiert mol den éischten Exercice, ech sinn iwwerzeegt, dass der den Enoncé mol net verstitt. If you don't have your books, you don't have your homework. Flavio, du bist ein Störfaktor. Männer, 't ass nach kee Weekend. You tell me! Schnuckelcher, ech weess, 't ass déi lescht Stonn, mee sidd awer roueg. Wann s keng Loscht hues ze léieren, da géi an de Cactus Kättien drécken, mir brauchen nach esou Leit. Ach, däi Projet ass net gutt. Jo, mee wat kann ech da besser man? Ech weess net. Entertainment, Fun and Games. Dat sinn eng Hellewull Partiküllen. Au revoir! Hues du denger Schoul nach eppes ze soen? Reparéiert de Lycée, renovéiert dat mol. An de CDI kéint och eng Kéier e bësse frësch gemaach ginn, muss ech och elo mol zouginn, wou ech hei sëtzen. Also wat sech verbessert huet par rapport zu lescht Joer ass, mir hunn erëm Seef. Ech fannen och déi Premièren, déi eng Wanderklass sinn a kee feste Sall hunn, sollten e Sall zur Verfügung gestallt kréien, wou just eng Kaffismaschinn drasteet. Virun allem an der Kantin mol iergendwéis kucken, dass se déi vergréisseren, well Freides ass schonn do wierklech d'Hölle lass an wann s dann da muss eng Plaz sichen, ja, kanns kucken, dass de eens gëss, weess de. Dass d'Heizungen am Wanter lafen an net am Summer, wann ech kritt. Rëm sou puer Jongentoiletten wären net schlecht. Ech wëll eng Schwämm am Lycée. Vläit wär et mol gutt, dass et net an d'Schoul reent, mee dobaussen. Déi nei Generatioun vun de Schüler wéilt ech änneren. Wann déi Grouss am Gank kommen, sollen se mol de Gank degagéieren, net dass ech da emmer muss réckelen. Wéi ass den Ofschloss hei am Lycée? Zum Ofschloss wollt mer na dem Thomas aus der Loge Merci soen, well hien ëmmer sou mega frëndlech mat jiddwerengem ass. Deene Leit an der Kantin nach Merci soen, well déi ëmmer mega fein waren. Ech wëll dem LG nach soen, dass ech d'Theresa wäert vermëssen. Adieu an Merci LG! Zum Schluss, Wéi geet d'Schell bei eis am Lycée? Bring bring dring dring bring bring. Bon, et héiert ee se net. Dat ass grausam. Giffs du den LGE nach eng Kéier wielen? Direktioun gesäit de Video gell? Ja ok jo. Giff en nach eng Kéier wielen. War zwar ustrengend, mee ech mengen an den anere Lycée ass et och esou. Jo, well da kann ech bis halwer 8 schlofen. Ech mengen ech géif den LG och nach eng Kéier wielen, well ech sou no wunnen an dat ass praktesch, well ech kann ëmmer heem an der 5 Minutten goen.